Ngato alo papa lo bijonii mi ngunu senyanya. Haso ato diu ulu kundi apu. Haka pu bijiso hanja kumu ai ka hi bijiso oja bichu apu. Hami pu bijiso hanja ngunu ato diu ulu ato laru. Alo ngeliang soru upa pumuribu. Hala takreng aru upa pumuribu. Hala ngunu aba darbo ka dakung darbo ka hro patang. Hami hasenya anya haso yani dogi si gembi lala ala yaso dogi si gembi lala ala hachi dogi si gembo habu la hati dogi si gembo habu. Hala asanya di ka kirikilo ka kilorare. Hami himbaro wablang soja alyanko oka yar yalo oka hayaro nyahu. Hami nyahu gyo manyiso oja sonyanya. Haso ngunu dingyang patang ami supabi. Hami ngunu ato ato darbo oka dakung darbo oka humu patang. Hami hro patang. Hami ngunu ndere huja kanya hu patang. Ami ngunu asanya ni ka kirikilo ka kilorare emi baro wablang so. Anja alyanko hoka yar yalo hoka hayalo rare. Hami baro wablang so oja sango demo. Hami anikuru kabiru kane pa demo munyaburo. Hola pinta punu umi lulanya sa. Aba keme heka hachobo kane. Hepa hago re mira nyaburu ula poju sala. Hami hingnu hupa kanyasa. Hekadu cho odu salolo. Aso ngunu ane. Halu baro anyi mi hempyo gido opa manya. Ami hempyo gido. Hapa khanchi api mi tiro hingu ula bunun chinchi. Hempa siri ajiso. Oja kharo ala ami gando hingu la salapa jiso. Hanja nyahu patang sinu pinta punu. Ami hima lungka nyato apoju sala. Ami hipaka nyato. Senya anya so ngunu. Ndere huja apa teni debo. Apa kundi apu ka puru bili. Haso kiri ai hika hiru bili. Haso bichu apu ka puru bila ala la pampunya. Haka punyo anya so nago putu hoka punyo anya. Haso babi ai ika binyo anya. Haso babo yaso hoka bonyo anya. Haso panu mala si sabu mala. Ngunu abo tatu ula senyanya. Haso panyuru mala ami sepuh mujo habu. Hala pare mala mi sala tajo abu. Hala bunu si isi rikun haro. Hake nyanu sala hasi hipa kun haro. Hake pulung aya mi lungka nyasa sela aya mi hipa ka nyasa kadu cho dung nuane. Halo senya nya kang nua bazar bo ka dakung dar bo. Halo kundi apu mi tanya biko. Kumu ai mi ponya biko. Aba darbo ka dakung darbo ka hro pata. Si ane bendi ka nyime bendi ka humu pata si ngunu ngulyang soru pa pumu budo. Hola takra ngaru pa pumu budo. Hala senya anya songnu dere huja aka denu sango hopa tupi sango opa denu sango hopa mbe sango hopa salo alo so miako apu mi ngunu sonya ibyo osa kalu ducho. Handu ngunu ane lu salo alo oso ani popi niti ka tingko janu hemi niti tingko buji hake awa hami ka heko janu mi ami heko buji heke niti lentu mi ngoni tinti le mali heke hami limbo ami hami khere mali eke selo alo haso dere huja ka denu sango opa tupi sango opa denu sogu buli eke tupi soke buli hake denu sogu buli eke buyong argu buli eke selo alo aso tepa soko mali eke seja sobar mali hake ngunu ane lu gongo gongko buli eke ane sala aso ane nincha aso gonchu dibo mi abo buli hake yar sere mi are buli hake mijige mi mi esi ajo mali ke miringin ko ami yamu abra mali ke ngunu ane halu diwo liku cho boli liku cho serere liku cho ngunu ane lul. आज माइका में आया, अच्छा लगा। मैं माइका में अच्छा लगा। मैं actually sound system चलाता हूँ। माइका में इसको तो बहुत दिन से पहचान रहा से बोला कि माइका में आया हूँ, साउंड सिस्टम चलाया, अच्छा लगा। माइका बहुत अच्छा, पिज़्ज़ा अरुणाचल के लिए बहुत अच्छा है, मुझे भी अच्छा लगा। जैसे हम लोग का फेस्टिवल है, असम का बिहू बोलता है, जैसे माइका का ऐसे बहुत एंजॉय किया है आज, अच्छा लगा है। उसके भी अच्छा, उसका चैनल सब्सक्राइब करिए, सब लोग सब्सक्राइब करिए। पहले चप्पल उप्पल खोल के आइए, बेल आइकन दबा दीजिए। नमस्ते, thank you so much.